Zdzinniczka, miłoserdzy moje w dasie mojej. Sjonty Faustyny Kłewalści, wers 379. W jednej adoracji Jezes mnie przerzekł, że desium chterne ucekat sabandum do mojego miłoserdzy i desium chterne wesławiac i głosec bondum jinsim łe moim wieldzim miłoserdzym. W głędze nam smierce płestum pią z nima płeduk nieskończony głe miłoserdzy mojegłe. Błele je serce moje, rzekł Jezes, nad tym, że nawet kadasie we bruny nie rozumieją, jak wieldzi je moje miłoserdzy. Przestywani ich je wiacim zdzylu niedowierzanim. Łe, jak to baro reni moje serce. Wspłeminy ta na mąka moja, i jeźle nie wierzy ta moim słowom, wierzę ta przenymni moim renum. W jednej adoracji przyrzekł mi Jezus, że duszom, które uciekać się będą do mojego miłosierdzia i duszom, które wysławiać i głosić będą innym o moim wielkim miłosierdziu, w godzinę śmierci postąpię z nimi według nieskończonego miłosierdzia mojego. Boleje serce moje, mówił Jezus, nad tym, że nawet dusze wybrane nie rozumieją, jak wielkim jest moje miłosierdzie. Obcowanie ich jest w pewien sposób niedowierzaniem. O, jak to bardzo rani moje serce. Wspominajcie na mękę moją, i jeżeli nie wierzycie słowom moim, wierzcie przynajmniej ranom moim. Przedwieczny ofiarujące całą jej krew, desza i bóstwa, no miłszyła Twego Syna, naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie